Om Swastiastu. Ida dané pamiarsa, inggihan sang maraga sulinggih, para nayaka praja jagat Bali. Semeton lanang wadu, para mahasiswa, miwah para siswané makasami sané tresna sihin titiang. Pangayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning titiang Nyoman Suwija, silih tunggil dosén Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, prasida malih kacunduk ring channel YouTube indik pepelajahan basa miwah sastra Bali. Ida dané sané dahat wangiang titiang, risampun makudang-kudang atur bebaosan sajeroning pawiwahan adat Bali wedar titiang ring channel YouTube, malih wénten daweg puniki komén utawi pinunas mangda titiang ngwauhin malih asiki sapunapi rikala nuturin utawi mapaica mapaweh piteket-piteket majeng ring sang dampati utawi sang alaki rabi sareng kalih. Inggih Ida dané sané dahat wangiang titiang, sampun naenan uningayang titiang, becik pisan rikala nyuaka sadurung wénten para klian adat miwah klian dines pinaka upasaksi, kantun akéhan madué galah tepengan punika risampun pada anut bebaosannyané, sampun nyarik bebaosan, sang maraga ugra wakya utawi pangénter baos becik pisan ngaturang galah majeng ring sané ngangganin kulawarga purusa miwah pradana, mangda suéca utawi arsa ngicénin pawarah-warah, piteket, pitutur, mangda samatra wénten kaanggén bekel antuk sang kalih alaki rabi rikala ngamargiang kauripan grahasta asrama. Ida dané sané dahat wangiang titiang, yadiastun titiang nénten banget uning indik tutur kadiatmikan, tutur agama, samatra rikala titiang kajudi kadi asapunika, mangda mapaweh samatra tuntunan piteket majeng ring sang alaki rabi, titiang nganggén imba kadi asapuniki. Janten sampun kapertama ngaturang puja pangastuti, pangayu bagia, Om Swastiastu, raris ngaturang rasa ayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, ngaturang taler pasungkeman, patut ngaturang pisinggih majeng ring sapasira kéwanten sané wénten ring bebaosan punika. Taler nglantur raris pamekas mapaica mapaweh baos majeng ring dampati utawi sang alaki rabi. Imbannyané kadi asapuniki. Matur suksma, riantuk titiang puniki sakadi nonton jogéd titiang kajawat. Mangda samatra mapaweh piteket majeng ring sang kalih, titiang ngaturang suksmaning manah. Sakéwanten nunas ampura, riantuk yadiastun titiang sampun tua, titiang nak tua-tua tuuh. Kadi rasa ningkahang déwék titiang durung cumager, durung pantes antuk titiang ngabetang. Nggih, kadi asapuniki. Kapertama majeng ring sang kalih, nah, Madé pamekas ajak Iluh. Sawiréh jani Madé suba madan sayaga, malarapan pada rena, malarapan pada suka, cinta sama cinta, ada lantas patemon Madé, suba anut ajak dadua, né madan jatu karma. Mula sangkaning iraga urip di jagaté ajak makejang mabekel ané madan jodoh jatu karma. Dumadak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, patemon Madé ajak dadua sida langgeng kantos kawekas. Dadosné wa sapisanan ngucapang selamat menempuh hidup baru, ya, selamat ngamargiang grahasta asrama, semoga apa yang dicita-citakan tercapai. Dumugi napi sané kapatitis sareng kalih prasida kamolihang. Nah, Madé ajak I Luh, pidan satondén rahinané jani, satondén kabaosang sah kayang majaumané olih Sang Maraga Guru Wisésa, klian banjar adat, klian banjar dinas, ngupasaksi ring pawongan, nyaksiang, maosang pawiwahan Madé ajak dadua sah. Janten suba satondén to Madé ajak dadua nu nglarang ané madan kauripan brahmacari asrama. Brahmacari tahap hidup menuntut ilmu. Saking tuhu manah guru mituturin cening jani, kaweruhané luir sanjata, né dadi prabotang sai. Nah, rikala iraga nu di kauripan bajang truna, nu madan brahmacari asrama, dugas ento Madé ajak dadua suba masekolah uling taman kanak-kanak, SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, suba lantas tamat, maan raga aji kaweruhan, maan kawagedan, ilmu pengetahuan dan keterampilan. Malarapan ento lantas jani Madé suba madan dadi guru. I Luh suba masih madan magaé yadiastun mara-mara gajih nu cenik tetep. Yang penting ané buat pesan iraga langgeng. Apa ané suba bakat jalanang to patut pikukuhin apang sida mapikolih. Nah, kéto yén Madé ajak dadua. Nah, jani lantas, sawiréh suba ngelah bekel, ngamargiang kauripan grahasta asrama. Graha to artiné rumah, sta berdiri, mendirikan rumah tangga. Urip ngwangun kulawarga alit. Nah, manut undang-undang perkawinan, perkawinan adalah ikatan lahir batin antara seorang pria dan wanita untuk membentuk keluarga kecil yang bahagia dan sejahtera, kekal dan abadi berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa. Dadi, suba jani Madé ajak dadua nyalanang, ngawit nyalanang kauripan grahasta asrama. Sawiréh suba madan tua, madasar pada rena, to awanan anak suba nganten kaorahang, karaosang makurenan, makurena, rena demen ajak dadua to paku, pang nyak mabesikan adung kayang kawekas. Masomah. Masomah artiné masaumah, lané umahé dadua, jani suba mabesikan. Nunggalang kayun, nunggalang bayu sabda idep ajak dadua, pang prasida ngwetuang preti sentana. Apa tetujon anaké nganten? Tujuannya adalah membentuk keluarga kecil yang bahagia dan sejahtera berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa. To awinan anaké ngraosang perkawinan ento suci. Sawiréh masaksi kén déwa saksi, manusa saksi, buta saksi. Menuju keluarga kecil bahagia dan sejahtera. Yén ané madan bahagia, besik, prasida iraga ngelah penghasilan. Pang iraga sangkaning ilmu pengetahuan ané kagelah ban ajak dadua, maan pikolih, maan penghasilan, pangupa jiwa adané. Suba lantas iraga makurenan, makurena, mabesikan, masomah, pang sida ngwetuang preti sentana. Dadi, tetujon anaké nganten silih tunggilnyané pinaka panglantur keturunan. Yén ada anak nganten kanti tiban-tibanan, tusing ngelah pianak, tusing ngelah sentana, makaengan nganten. Koné pekakné makaengan kal magantung atmané di tiing petungé, sawiréh tusing ada sing ngelah cucu, tusing ada kal nglanturang uripnyané. Sawiréh buka kéto, dadi iraga iketan lahir batin to iket pesan. Nah, lingsir ngraosang iraga yén batek ngiket tresna aluh sakéwanten ané ngupapira miara tresna to kéweh. Pang nyak kekal abadi to ané kéweh. Sawiréh ada raos geng yasa, geng goda. Liu gedé yasan iragané, gedé gegodané. Apa buin upama, Madé ajak dadua sesebané nganten pada joh lantas, ané muani tugas joh, ané luh ngoyong di umah. Nah, ané muani pang sida nulad kasusaktian kayun Sang Arjuna. Rikala Sang Arjuna nangun tapa ring Gunung Indrakila, pitung diri bidadariné sané ngoda linggih Ida Sang Arjuna, nénten Ida obah mawinan polih cadu sakti saking Betara Siwa. Rikala jani Iluh ajak Madé ngemit tresnané ento. To ané muani Madé pang sida nulad uleng kayun Sang Arjunané. Abesik acepok ngraosang cinta, saidupan pang tetep cintané mabunga, tresnané mabunga. Lantas Iluh yén alih di pewayangan sutresnan Ida Déwi Sita ané patut katulad. Kadi rasa bulan-bulanan Ida kapandung olih Sang Rahwana ané wibuh ing arta brana, sing pesan Ida kayun nyerahang angga. Tetep sutresnané, nggih, cinta kasihnyané katiba katuju ring Sang Rama Déwa. Nah, ada lantas buin satua, ada nak ngorang majauman, cén madan majauman. Jaum to barang cenik, ané ngranang kainé dadua atep. Yén tukang jait, nyait nganggon jaum, kain dadua ada atep. Sangkal ada anak ngraosang mawarang. Reraman Madéné ajak reraman Iluhé, jani madan mawarang. Cén madan warang? Warang itu koné bungkalan ané belah, jani Madé ajak dadua risaksat semén kelawan biasnyané pinaka luluh ané ngranang apang warang dadua to pada atep tekek. Yén Madé ajak dadua pinaka luluh, obah sing kuat, sing langgeng, warangé bisa masih pecah. To awanan ri di subané raga nyalanang kauripan dadi anak tua, pang sida iraga ngiket tresna kayang kawekas. Terus tresnané ento sing dadi matresna Iluh tekén Madé dogén. Asal suba sumanggup nyalanang grehasta asrama, tanggung jawab maliunan. Ladné rungu kén iraga dogén padidi, jani rungu kén kurenan. Rungu tekén matua. Sawiréh Iluh ngantén ka Gianyar dadi panak mantu. Panak mantu itu pembantu, ngwantu. Lelingsirnyané guru rupakan ané lanang ditu, jelé melah bareng-bareng ajak kulawarga. Saget upami Iluh teka uli magaé magap-gapan ngaba apa nyidang meli kelebang kurenané, ada tingalin rerama, matuané tingalin ané luh jawat ané muani pang bisa batak matanjenan. "Mé, Pa, yang beli kéné, Pak ba ngajeng, Mé ba ngajeng." Né naké. Yén mula ngelah kena uli jalané jeg beliang reramané anggon gap-gapan. Tuh madan iraga matresna dinu idup. Matresna tekén rerama, bakti tekén Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tuh makrana iraga urip ini madasar patut nglarang ané madan dasar agama Hindu Panca Srada. Pakukuh dasar agama, Panca Sradané kapuji. Kukuh pisan ané madan ajaran agama. Panca Sradané itu puji anggon gegamelan. Sané lelima punika Brahman sané kaping singgih. Brahman, bakti tekén Ida Sang Hyang Widi Wasa kapertama pesan. Sing dadi ngisap, sing suud-suud nyan Madé ajak dadua mayadnya. Atman sané kaping kalih, bakti kén Sang Maraga Atma, Betara Hyang Guru, Déwa Hyang Guru. Karma kaping telu mungguh, sing dadi engsap tekén ané madan hukum karma pala. Awanan yéning dadi ban ajak dadua, setuwuk pang sida mapakardi ayu. Ayu ginawé, ayu kang kapangguh, ala ginawé, ala kang katemu. Yén luung gaé, luung lakar tepuk. Sangsarané kaping papat, moksa kaping lima sami. Samsara nomor papat, moksané nomor lima, makejang pang bisa iraga ngundukang. Kéto ketatuané. Rikala matingkah di masyarakat, di pakraman, pang sida Madé nulad apa ané madan luung. Enda ngadén awak bisa depang anaké ngadanin. Yéning iraga tondén bisa sawiréh mara nyaluk gegamaning anak tua, grahasta asrama, sinah liu ané tondén tawang. Yéning tusing bisa patut matakon tekén rerama. Matakon tekén bebanjaran nyama braya. Sing dari iraga ngangken déwék bisa. Ya, da ngadén awak bisa depang anaké ngadanin, kadang orang ngeblog kén anaké, dah depang. Geginané buka nyampat, lah geginan risaksat. Pinaka tukang sapuh, tukang sampat. Anak sai tumbuh luung, liu adané patut sampatang sawai-wai. Yadin ririh liu nu peplajahan. Nah, lamun apa ja dueg anaké, nu liu ané patut kapelajahin, sawiréh buka kéto. Tui tualen ngraosang kadén ci aluh nak dadi pemimpin. Kéngkén to nang, mi paling bedik tetelu bekel anaké dadi pemimpin. Apa to nang? Ilmu, amal, iman. Ilmu itu masekolah ci pang tegeh, da ja S1, bila perlu S16 alih. Nah, jani lantas Madé ajak dadua, yadiastun suba madan tamat S1, yén mula nu ada galah, nu ada bekel, tugtugang lanjut ke program S2, ke program doktor. Nah, sawiréh ilmuné ento sing lakar ilang, ilmu itu pinaka bekel risaksat pancing anggon lakar ngalih pangupa jiwa sadina-dina. Nah, ampura Ida dané semeton sareng sami, yéning lanturang titiang puniki nuturang akéh prasida sakéwanten meled manah titiang, kémad manah titiang, mangda nénten titiang akéhan baos, kadi rasa ngundukang déwék titiang durung mrasidayang. Nah, mangkin majeng ring para panglingsir sareng sami, pamekas saking Gianyar, duénang pisan puniki titiang maderbi napi, ponakan Luh Sarini, yadiastun jaganipun sampun kelih sakéwanten duaning wau jagi ngamargiang kauripan grahasta asrama janten saluir kakirangan katun wénten ring padéwékanipun. Duaning galah panjang, malih yéning Iluh drika ring Gianyar drika patut malih. Napi icén piteket-piteket, yéning ipun pét imah driki, driki jagi titiang sareng sami ngremba. Taler Madé sareng kalih, nah kéto Madé, kangguang. Da pesan nyan mekengan buat tuna luih nyané Iluh gelahang bareng. Nah, besik lantas bina besik anak paling mabuat. Sawiréh Madé suba madan mamatua tekén bapak ibu jumah dini di Sobangan Mengwi, dé sing nyedading sa, ya, dadiné dé dadi papat ngelah rerama, kangin di Gianyar dadua, dini bin dadua. Makejang pang patuh ban matresna, jawat ngajak matua, ngajak ibu pedidi, bapak pedidi sing dadi mabina-bina. Mugi-mugi sangkaning tresnan rerama, pangrestitin rerama, Madé ajak dadua prasida ngamolihang ané madan luih ayu. Samaliha pinaka pangwales pang sida Madé pinaka putra suputra sadu gunawan. Pang mawiguna uripé, yén pét iraga suba ngelah pikolih ané gedé, pang sida éling tekén ané madan kawitan. Tempat kelahiran, asal mula. Sawiréh uripé madasar tusing ngelah, disubané ngelah, mawali kal malih buin masih tusing ngelah. Malalung kita naki ngrasa. Inggih, ampura pinbanget para panglingsir sané dahat wangiang titiang, kadi asapunika titiang mapawih pitutur majeng ring adin titiang makakalih, mogi-mogi wénten pikenohnyané. Kirang antuk titiang utawi cécél titiang bes panjang antuk titiang nguningayang, titiang nunas agung pangampura. Matur suksma antuk galah sané kapaica, inggih puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.